Ya, kiting margana ras bertambar malam godor menakan dulan. Ya, man bandu kena sukut tambar malam. Ya, ijadah kam kari gorende kena anak dukam pundu. Kam kari orang tua si pejabukun anak kari lebih memberikan bunga benih. Maka ngumputi kari senina sembuyak du. Kam senina sembuyak supamren suparibanan supangalon. Riku ras kemerahan do krina kam sukut tambar malam margana. Arenda kam kari memberikan bunga benih. Jenda kam kari tedis kena ngalo-ngalo ke kade simbelang menterem kena yang kau memberikan bunga benih bagian kuat ni kami remomo ayin nang dangi kam sukut tambar malam margana. Iya, nolih-nolih kul kamir leboh. Nandangi kam kerina sukut tambar malam. Kam senina sembuyak. Kam sepamren separibanan sepangalom. Riku ras tenebus dukam kerina sukut tambar malam. Ya, ruh kam kerina kejenda sukut tambar malam margana. Ijadah kam gorendai karena anak du. Ibas suar sendah kena duk perjabuna tumbuk ras ginting margana. Maka berikan pasu-pasu bunga bening du.
ay nandangi anak kempundu si bertamar malam. Bagaimana kakap ni kami rusur nolih-nolih lebong nang dekap. Ya, ading godongkam kena sukut. Ay mandukam singalokan bere-bere peninin cikan-cikan telu sendalanan kam guru kinayan mergana jadi kuten. Ay ngapit kari kampuang ni puang kami singalo perkempun. Ay reh kerina kam kujenda mereka pasu-pasu bunga beningdu nang dangi bebere kampundu bagaimana kakap ni kami. Ya, adik godong puang. Sepak sana kakam roh kujenda kam kerina. Anak buru tambar malam. Anak buru tambar malam. Rah kam kujenda kerina mereka pasu-pasu duka bunga benindu. Nandangi permen du kempudu bertambar malam. Olah kam nisi tanding-tanding. Kam anak buru tambar malam. Anak buru menteri. Anak berusingukuri teman meriah anak kuta kerina baik kami sintenahkan sukut tambar malam marga. Ya, putar kanan, putar di tempat. Anjar aja, lo kebagi paling buyak ya, lo dali terdepanan. Oke. Putar di tempat, putar kiri. Anjar aja. Jongkok antara ayo palai lagi ya sih tak pakai enggak juga ya lo dali yuk ganti posisi
kuasa lang abo kang durpas puas. Ena isay ka enda. Aduh, mesuilah takal bersambar malam. Jangan kalah malu, aku yang punya bilang. Iya, aku yang punya. Begini tasak amat sinilah pakiban penggule bengkau rumah bersambar malam. Enak kamu buru malu kabar malam dai. Dahi aja, aku yang punya. Gua ban, impal dongal. Ya, ngong. Lah dari pagi mencile bertasa bengkau rumah. Ngong. Udah ya. Masin pagi lusur bengkau rumah masin. Ande begitu dekah nak kena landak. Ngong. Ah. Mana lagi ya? Enak. Dia elu tanggung tena murah nagalake. Masin pagi lusur bengkau rumah. Udah. Borah kilcena ugabahan. Egi alap masin pagi lusur bengkau mana rumah. Kuange. Namu pandu sedang ini nakari. Ngomong mulih. Udah. Yo. Woi. Iya, bagi-bagi empokap kendang du bersambar malam. Ginting mergana, morah kintena senira sembuya andwe lan perdemuyina senin andwe kampunana. Oke. Ya, bagi-bagi ginting mergana kena kendang du. Ande kuase ning lenga bokam dur pas kuat. Sanca bagi-bagi empok kendang du. Makaman Bandu sir jabatan. Atur kendang kami enda, atur sir jabatan. Olah belaus, di tradisi kin langkat enda andeng godong salaman. Mana tukang foto? Lang goya. Andi arah Kalimantan nah biasa kakin. Yuk salam ajanya merawa bibi beruginting. Andi arah Kalimantan nah biasa kin begai.